Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorár sámne goto hailla Suratul Araf 177 nombor múla onorár sámne boyan goijjílum. Añárar boyan asílore Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaiyére ki, واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Tuñí fore, itarár fore, í Makkawalar fore, utarár hóbor fore tui ki goró, telawot goró, mui ziínore añár ayat ókkol diyóm. فانسلخ منها, ayat hínottún tará insilak ói giyói, bair ói giyói. فأتبعه الشيطان, ítarár fisé cóitan loiyé, cóitane tarár fisé loiyé. Ítara ayatottún nili giyé moton cóitan aigiyói tarár fisé. فكان من الغاوين, ítara gumrá bútottú boni giyói. Cóitane tará gumrá gorí di félaiyé, hálas. ولو شئنا لرفعناه بها, aññí saitám, aññí taráre tulí faittám ayat inor zoriya, ولكنه أخلد إلى الأرض. Lekin itará zominor torof húlut ói giyói, yáni zomin loi mocgúl ói giyói, lamba lamba zomana faiyé. واتبع هواه, tará mon manir etteba goijjé. فمثله كمثل الكلب. Iín ziínore ayat diyóm, ayatottú bair ói giyói, cóitan fisé foijjé de manúic iín. Iín fore kiyór mesal? فمثله كمثل الكلب, kuttar mesal. إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Itarare zorice fusá diya geleyó tará lehez gorat táke kuttar moton, mani cúri dileyó lehez gorat táke. Yáni hoó no hoó ek borabor. Ayat dibareyó honó faida nái. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. Iín u koumor mesal, zitará añár ayatore misá banai diyé. Híinor mesal óilde kuttar mesal. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Tui itarare kissá iín boyan gor, táke itará yó fikir gorer moton. Tuáñrar asé ayat iín dibare, tuáñra zorice noli dór dór óito gele, í tuáñrare cóitane fisé loibo, gumrá banai di félaibo, tóile tuáñrar mesal ó kuttar mesalor moton ói foriyé. ساء مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. Iín óilde bura mesal u koumor, ze koume añár ayatore misá banai diyé, híinor bura mesal iín. Kuttar mesal óilde bura mesal. وأنفسهم كانوا يظلمون. Ar tarár nofsore tará zulum goijjé de tará. Ayat iínottún niyeli diyadde tarár nofsore tará zulum goijjé de. من يهد الله فهو المهتدي. Zare Allaye hedayet goijjé ayat iín loi, híte hedayet faiyé diya. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. Ze ayat iínottú dur ói giyói, dur ói din di goijjé, itará óilde nuksane uthiyére manúic iín. Báiyain ókkol, añárar boyan, tofsiri boyan, yar agottú guzori giyói, zibá من يهد الله, ibár maze aró Allaye ayat ókkolor maze ki hoiyé onora fúno. Aró uggwá Surate Israr ayator maze Allaye hoódde, من يهد الله فهو المهتد. Zare Allaye hedayet goijjé ayat iín loi, te óilde hedayet faiyé de. ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. Zare Allaye gumrá goijjé ayat iín no lo, te gumrá ói giyói, tarálla bade Allah bare honó woli faitá no, bilkul faitó no. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما. Aññí hítarare kiyamotor din tarár cehérar fore gorí mui hácor gorim, andá baniyadde, bugaiya baniyadde, náfañga bani. مأواهم جهنم, tarár thíkana jahannam óibo. كلما خبت زدناهم سعيرا. Zetté zetté oin híyan búzi zaibogói, mui taráre oin aró barái dim. ذلك جزاؤهم, hítarar bodola óilde uin, بأنهم كفروا بآياتنا, kiyólla añár ayatottún, añár ayator sáte kufuri goijjé de hétolla, hedayot no lo kufuri goijjé de hétolla. وقالوا, aró aiyé de tará ki hoiyé, أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. Aró ki hoiyé, añára zettór mazé mori ziyum boi, añára reza reza ói ziyum boi, addi boni ziyum boi, ki añáráre noiya mohluk banai tulá zaibo re? Ó tulá zaibo re yíanoré biccác no gorí, kiyamot óibo re yíanoré biccác no gorí, kiyamotor din Allar hañsé házir óibo re yíanoré biccác no gorí, tará ayat iínoré kufuri gorí giyé. Allah subhanahu wa ta'ala tarare juab didde ki, أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم. Ki tará no dekér, Allah, ze Allaye asman ókkol ar de zominoré banaiyé, híba óilde hí tará doilla bananor mazé híba kader. وجعل لهم أجلا لا ريب فيه. Itaralla bili Allaye ekkán thaim mutaayin gorí diyé, ziyánor mazé honó cók nái. فأبى الظالمون إلا كفورا. Zalim ókkole kufuri gorón sára honó kessú no goré. Erukkún boyan gorónor bawujud ó tará kufuri gorí dibilla. Aró uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala ki formai, إنا أنزلنا عليك الكتاب بالحق. Añí tuáñr uore kitaboré hókor sáte lamai di, فمن اهتدى فلنفسه. Ze kitab ibáttun hedayot loiyé, yáni Allar kitab Kurane Karim ibáttun tar nofsolla te hedayot loiyé. ومن ضل, ze hore ibáttun gumra ói giyói, فإنما يضل عليها, yián gumrahi tar nofsor uore, وما أنت عليهم بوكيل, tuñí tarar uore honó wokil no. Aró uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala ki formar, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Hámaha Kuran ibáye hore sobse mozbut torin rastar torof Kuran ibáye hedayot goribo. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Ar Kuran ibáye bocharot dibo mumin ókkolore, zitara hore eslar amol ókkol gore, iínore hámaha taralla dóñr ujurot asé re, yiánore ki dibo, tarare bocharot dibo. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Hámaha zitara ahérator sáte iman no ane, manúic iínolla hore, mi hore beci dukkór azab toiyar gorí raikkóm. Ahératoré biccác no goille Kuran ibá no loibo riya. Zitara ahératoré biccác goribo, hámaha Kuran ibá loibo kiyá, tarattún ahérator mazé ibár mutaallik sual gora zaibo re hétolla. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Kuran ibáttu ze hedayot loibo, tar nofsolla te hedayot loiyé. ومن ضل, ze Kuran ibáttun gumra ói zaibo, dur ói zaibo goi, فإنما يضل عليها, tar gumrahi tar uore, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Honikka fusawalaye dusra zonor fusa tuillo no. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Añí honikkare azab no di, illa rosul di fadonor baade, tarfore rosul Allar ayat ókkol telawot gorí koumore zettót hunaibo, zettót no manibo, zulum goribo, tarfore mi azab dom de. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Añí zettót mede honó koriyare hálak goríbolla sair, añí hítaror tuáñgor manúic ínore hore añí hore hukum gorí, í ayat ín húnabei, zettót me tará hore fásiki gore, zettót me tarár fore koul sabit ói zagói, mi hínore hótom gorí felum. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح. Mi hoto koriya ókkol Nuhur baade mi hálak gorí felum. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Tor Robe nizor bondar gunár mutaallik hóbor rahónor me, dekónor me tor Robe kafi. Tóile báiyain ókkol, añára zodi se Kuran ibáttu hedayot loi de tóile añárallai, zodi se Kuran ibáttu hedayot no loiyar de, ibáttu dure boni táke de tóile, itar gumrai itar fore, amma itare de háilla kiyamotor moidanor mede Allah subhanahu wa taala tarare ki dibo? Azab ókkol dibo. Tarfor ayat dekí, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. Yakinan mihóre jahannamolla bóli bicí jinnat de insán ókkol mihóre ki goijjón, bicí, bicí jinnat ókkol, bicí insán ókkol mihóre jahannamolla foida goijjón. Mi tarálla kolob diyum, kolob híin loi mor ayat hínore ki nogorér, nobusér, bus nolor. ولهم أعين لا يبصرون بها. Mi tarálla suk ókkol diyum, suk híba loi ayat hínore saáyat de hédayot nolor. ولهم آذان لا يسمعون بها. Mi tarálla han diyum, haner asé í hédayot ibáre ar zonottú húniyat diyó hédayot ibá nolor. أولئك كالأنعام. Ín óilde januaror moton manúic ín. Ó báiyain ókkol, Allaye han diyé, suk diyé, dil diyé, íkkalla diyé ayat ínore ki goríballa, ayat ínore busé busé Allaye zillan gorí hoiyé, híllan gorí amol goríballa. Lekin añára dóice í wasail ínore dóice estemal nogorí dóito gele, yáttar maze Allaye hoódde ín januaror moton, januarottú aró bicí gumra aró. أولئك هم الغافلون. Ín óilde añár ayatottún gofolotor maze fori asé re manúic. Tóile báiyain ókkol, aró ayator maze Allah subhanahu wa ta'ala ki hoiyé, só Suratul Kahfor maze, وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. Añí jahannamore hídin kiyamotor din kafer ókkolla mi pec gorim. Kaferin honnún? الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري. Zitarár suk ókkol añár zikir ibáttun fordar maze accíl, añár zikir ibáttun tarár suke hédayot nolo, suke buzí nolo, suke saáyat de ibá loi hédayot nolo, itará óilde kafer. وكانوا لا يستطيعون سمعا. Ar itará húniyo nofaitto. Allaye dui torika loi, ekkán óilde ki, Allaye Kurán ibá surar akérotte aibó, فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Zettó ibá Kurán fora zaibo, Kurán foriyat de hédayotor hotá ín zettór maze boyan gora zaibo, zettór maze cum mari, hé, ki gorí tákon? Zettór maze han lagai di húni tákon. Taáke rahám, taáke dilor bútore gole moton, taáke tuáñr dilor bútore rahámot dibar bútore goliyat de, tuáñr bútore hédayot gole moton. Allaye wasail diyére ar zonottú húniyat de ki goríballa? E Kurán ibá húniyat de hédayot loiballa. Zettór maze Kurán ibá húniyat de tuñí zodi se hédayot noloddo tóile arekkán, zettór maze ki hoiyé? واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال. Tor Robor zikir gor. Ar zone hoilé húniyat dilo, noóile ki gor, tor Robor zikir gor, doóñr doóñr nofsor maze gorí, doóñr doóñr gorí, aste aste gorí, ar doóñror elawa biínna adde háñzinna Kurán ibá fori fori hédayot lo. Allaye torika ín diyére suk diyére kiyólla, nizor suke sai sai ibáre bus loibólla, doóñr doóñr gorí fa, aste aste gorí fa, híllan gorí ayat ókkol buzí buzí loi loi nizor bútore hédayot loibólla. Ar zodi se tuñí noóile ar zonottú húniyat de hédayot loibólla. Lekin Allaye ze wasail tuáñre diyé, híinore tuñí estemal nogoró. Allaye hoódde, í manúic ín, í manúic ínore jahannamor, jahannamore, manúic ínolla bóli jahannamore pec gorí mui. Zitará ki, zitará suk añár zikir ibáttu fordar maze, ar tará húniyo nofaitto. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء. Ki kafer ókkole ín mone goijjé re, añár bondare, añár bondare hoóre ki banai loibo, tará dustó banai loibo, añáre bad di. Yáni añár hotá húnibolla taráttu cómoi nai, tará sukó estemal nogoré, tará diló estemal nogoré, hanó estemal nogoré. Lekin oinno maincór hotá húniyat de buzíbolla taráttu ki asé, cómoi asé. Í oinno maincé, oinno maincóre ki banai loibo, woli banai loibo, añáre bad dibe de. إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. Añí hoóre hámaha jahannamore í kafer inolla bóli meheman nowazi banaiyum. Jahannamot di manúic inore. Aró uggwá ayator maze só onora zitará kanat de sukore estemal nogoré hínor mutaallik ki hoór? أفمن كان على بينة من ربه. Zibá hoóre híbar Robor torfóttun dolilor fore, ويتلوه شاهد منه. Híbare híbar torfóttun aiyér de uggwá sákki aiyér de telawot goré, yáni Jibrail aiyér de, Allar nobiye Kuran ibáre zettór maze aiccé, Híba Allar torofóttun uggúa sákki aiyér de, Jibril aiyér de, híbar fore telawot gorí fúnar. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. Ar yar agottún Musar kitab asé, imamor etebare, kuduwar etebare, rahmotor etebare. Íba loi íba loi ek del den, أولئك يؤمنون به, hítara aiyér de kitab íbar sáte iman aner, ومن يكفر به من الأحزاب, ar hítara bútottún zítara ahzab ókkole kufuri gorer, فالنار موعده, óinolla hítar wada, فلا تك في مرية منه. Tui kitab íbar mutaallik tui cókkor maze no foris, إنه الحق من ربك, íba óilde tor Robor torofóttu hók, ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Lekin aksar maincé tará iman no aner. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Utattú baró boro zalem honnúa óit fare ze Allar fore misá hotá banawati gorí gorí. Lekin Allaye zin Jibrilor maiddome Allar nobir fore kitab nazil goijjé, íbare no maner. Allar torofóttu ziba nazil óiye, íbare no maner. Bolke Allar nam maze bane bane, bane bane tará ki gorer? Bane bane Allar nam maze banai giri híllan kitab ókkol forer. Rosulor nam maze banai giri kitab ókkol forer. Hínor fore ki gorer tará? Ei itattú baró Allaye hoóde, itattú baró boro zalem ar honnúa asé, ze gore Allar fore misá hotá banawati gorer. أولئك يعرضون على ربهم. Ítarare hítarar Robor fore pec gora zaibo. Ó bái, enekká aijja hádis hoó, yáto feká hoó, zerokkún kitab duniyar maze, Islamor namor maze, dinor namor maze, duniyar maze maincé leikké, ínolla beggún Allah de Rosulor namor maze banawati gora giyé híllan kitab ókkol ín. Ínolla ki Allaye hoóde itattú baró boro zalem ar honikka nai. Zítara ki Allar fore misá banawati gore. Allar torofóttu ziba kitab aiccé, híbare buzi adde, híbare solon, hítara no sar, bolke Allar namor maze, buzurg ókkolor namor maze, yáto asé ki Rosulor namor maze zin leká giyé, ínor mozin sole. Itattú baró boro zalem ar honikka nai. Allaye hoóde, أولئك يعرضون على ربهم. Manúic ínore hítarar Robor fore pec gora zaibo. ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Yóttar maze sákki ókkole, yóttar maze ki hoibo? Íniya hítarar Robor fore misá hotá hoiyé manúic ína, manúic ína. Yóttar maze manúic ínore dekái dibo. ألا لعنة الله على الظالمين. Hóbordar, Allar laánot zalem ókkolor fore. Zalem hon? الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. Zítara kitab ókkol lekí lekí Allar namor maze, Rosulor namor maze kitab ókkol lekí lekí ki goijjé re? Manúic ókkolore Allar rasta, Allar Kuran íbar maze aito no dere. Aró hér maze tera ókkol talac gorer. Monmani, monmani tafsir ókkol gorí gorí tera ókkol talac gorer. وهم بالآخرة هم كافرون. Ítara óilde ahérator sáte kafer, kafer. Ahérator sáte kufuri goijjé de manúic ín. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. Ítara zominor maze Allare ajez banai faitto no. ما كان لهم من دون الله من أولياء. Ítaralla Allah bare hono woliyo tákito no. يضاعف لهم العذاب. Taralla azabore dobol gorí diya zaibo. ما كانوا به يستطيعون السمع. Ítara húni no faitto. Kuran íba húni no faitto. Húni adde hedayot no loito. وما كانوا يبصرون. Tara no dekíto yó. Sai adde hedayot no loito, húni adde hedayot no loito. أولئك الذين خسروا أنفسهم. Ítara nizor nofsore hósara goijjé de manúic. وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ítarattún tara zin banawati goijjé, ín beggún ki ói zaibo goi? Azi zaibo goi. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Hámaha ítara ahérator maze nuksani uthai bútottú óibo. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hámaha zítara iman ainné kitab íbar sáte Kurane Karim ar eslar amol ókkol goijjé, Allaye din eslar amol ókkol diyé, وأخبتوا إلى ربهم, hítarar Robor torof zukké, أولئك أصحاب الجنة, ítara óilde jonnoti re, هم فيها خالدون, ítara óilde hámica hámica ítara jonnotor maze tákibo. Íba óilde Suratu Hudor ayat. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añárare í nobir maiddome, rosulor maiddome ziba kitab nazil goijjé, íba óilde añárar dormiyanor maze mahfuz torikaye baki asé. Íba óilde jami lugat maze torjuma ókkol ói giyói, onora torjuma ókkol fori fori, nizor hálotore ki goró, í Kuran íbar maiddome, íba óilde añárar hañsé Allar nobir bowasita íba Kuran íba diya giyé. añárar koumor hédayotolla, insánor hédayotolla, í kitab ibá yar agor kitab ókkol Tourat edde Injil ínor tosdik gorér. Í kitab híinoré no maneré, bólke tará mozhabor nam mazé ze kitab ókkol leikké híinor uore Allah subhanahu wa taala, فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Bólke tará Allar ayatoré bad di, Allar kitaboré bad di, tará nize Allar namor mazé, tará mozhabor name ze kitab ókkol leikké, tarfore Allar torofottú hoiyé, itarar wail diyé. Onora ayat inor mazé fúinno, utattú baró boro zalem honókkua nái, zetará Allar fore misá banawati goré. Misá misá banai banai Allar namor mazé kitab ókkol banaiyé, hílla nobir namor mazé kitab ókkol leikké, híinor fore maincóre Allar kitabor mazé ayat no der kitab híinor zoriya. Ó báiyain ókkol, háilla kiyamotor din de tuáñra afsus goríba. Í kitab ibá no loódde yíanor mazé. Háilla kiyamotor din ei afsusottú basibálla buli onora añárar samme kitab ínoré telawot gorá zadde. Añárar asé Allaye ayat ín loi loi, táke zetará kitab ibáre no loór, nizor suk estemal no gorér, nizor han estemal no gorér, nizor diloré buzí edde ibá mozin amol no gorér, manúic ínoré ki hoór Allaye? Jahannamolla, jahannamolla, jahannamolla foida gorá giyé. Ín óilde januar, januarottú baró bicí gumra. Allaye hoódde itará manúic ín gofolotor mazé fori asé. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré ei Allar ayat ínoré fúni edde, nizor dase, nizor bútore eslah aní edde, ei Kuran ibár hédayot uore solibálla beggúnoré toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.